Maté a mi hermano con una sonrisa en los labios, mientras él me suplicaba por su vida como un perro apaleado. Mi padre, ese bastardo de ojos fríos como el Guadalquivir en invierno, me miró entonces como si yo fuera el demonio que siempre había temido parir. Pero la verdad es que todo empezó mucho antes. En una noche de verano donde el olor a jazmín se mezclaba con el hedor de la traición. Y yo juré que les haría pagar hasta el último céntimo de su codicia. El sol de Sevilla caía como un martillo sobre los adoquines de Triana, donde crecí entre el bullicio de las ferias y el eco de las guitarras flamencas que mi madre tocaba hasta que su corazón se rindió. Yo era Javier, el segundo hijo, el que nadie notaba, el que cargaba con las sombras mientras mi hermano mayor, Alejandro, bailaba en la luz. Nuestro padre, don Manuel Ruiz, era un hombre de hierro forjado en las bodegas de Jerez, donde había amasado una fortuna con vinos que embriagaban a reyes y presidentes. Él nos crió en una casa señorial en el barrio de Santa Cruz, con patios llenos de azulejos que reflejaban nuestras vidas como espejos rotos, hermosos por fuera, agrietados por dentro. Desde niño, supe que no era el favorito. Alejandro era el dorado, el que heredaría el imperio Ruiz Viñedos, con sus ojos verdes heredados de alguna amante francesa que mi padre nunca mencionó. Yo, con mi pelo negro revuelto y mi temperamento de tormenta, era el accidente, el que ayudaba en las viñas pero nunca tocaba las decisiones. Javi, tú eres el fuerte, el que protege, me decía él, pero sus ojos siempre se desviaban hacia Alejandro, como si yo fuera solo un muro contra el que apoyarse. Mi madre, Carmen, intentaba equilibrar la balanza con sus abrazos olientes a la banda, pero ella murió cuando yo tenía 12 años, llevándose consigo el único secreto que unía a esta familia deshilachada. Recuerdo el día que todo se torció, como si el destino hubiera decidido tejer su re en una de esas procesiones de Semana Santa. Tenía 18 años. Y era mi cumpleaños. La casa bullía de invitados, políticos de Madrid, enólogos de Rioja. Y esa chica, Elena, con su risa como el tintineo de copas de cristal. Ella era de un pueblo cercano, hija de un jornalero, pero sus ojos castaños me veían como si yo fuera el sol entero de Andalucía. La encontré en el patio, bajo el limonero que mi madre plantó. Y le prometí el mundo, te sacaré de aquí, Elena. Tendremos viñas propias, lejos de las sombras de mi padre. Ella sonrió, y por primera vez, sentí que la vida no era solo viñedos y deudas. Pero Alejandro la vio primero. Mi hermano, con su encanto de serpiente, se acercó esa noche con una copa de nuestro mejor tinto en la mano. Hermana, le dijo, besándole la mejilla como si ya la poseyera. Yo lo vi todo desde las sombras de la arcada, pero no dije nada. Al día siguiente, Elena me dejó una nota, lo siento, Javi. Alejandro me ha ofrecido un futuro que tú no puedes darme. Mi padre lo sabía, por supuesto. Él había susurrado al oído de Alejandro las palabras que la convencieron. Mi hijo mayor te dará estabilidad. No sueños rotos. Fue la primera puñalada, pero no la última. Los años siguientes fueron un borrón de rabia contenida. Me matriculé en la universidad en Barcelona, huyendo del olor a traición que impregnaba Sevilla, pero el dinero de mi padre pagaba mis estudios. Estudié economía, no por pasión, sino por venganza. Quería entender cómo se construyen imperios para saber cómo destruirlos. En las noches solitarias de la Sagrada Familia Iluminada, escribía cartas que nunca envié, detallando cada agravio. Alejandro se casó con Elena un año después. Yo lo supe por las fotos en las revistas locals. Ella radiante en un vestido de encaje, él con esa sonrisa de depredador. Mi padre me llamó esa semana, vuelve, hijo. La familia es lo primero. Pero en su voz no había arrepentimiento, solo cálculo. Él había protegido a Alejandro,
cubriendo las deudas que mi hermano acumulaba en casinos de Marbella, mientras yo pagaba con mi silencio. Regresé a Sevilla por el funeral de la tía Rosa, la única que me defendía en voz alta. Ella había muerto de cáncer, dejando una herencia modesta que mi padre reclamó como deuda familiar. En la misa, vi a Alejandro con su hijo recién nacido, un niño que llevaba mi segundo nombre pero no mi sangre. Elena me evitó, pero sus ojos se cruzaron con los míos un instante, y en ellos vi el remordimiento que ella ahogaba en lujo. Esa noche, solo en mi antigua habitación, encontré una caja de mi madre, cartas amarillentas, fotos de una juventud que no reconocí. Una nota garabateada: Javi, ¿tu padre te ama a su manera? No dejes que el rencor te consuma. Pero era tarde. El rencor ya era mi vino diario. Decidí entonces que no sería el mártir. Empecé pequeño, invertí el dinero de mi herencia en acciones de competidores de Ruiz Viñedos, comprando bajo nombres falsos. Vi cómo las acciones de mi padre fluctuaban, cómo él sudaba en las reuniones de la junta. Alejandro, ajeno, gastaba en yates y amantes, creyendo que el imperio era eterno. Yo regresé a la viña como gerente adjunto, fingiendo lealtad. Padre, déjame manejar las finanzas, le dije, y él accedió, ciego por su favoritismo. Cada informe que falsificaba era un clavo en su ataúd económico. Pero el verdadero plan bullía en mi mente como mosto fermentando, una traición que les dejaría no solo ruinas, sino la factura de todos sus pecados. Elena me confrontó una tarde en el mercado de la Alameda. Javi, ¿por qué has vuelto? Para atormentarnos. Su voz temblaba, pero sus ojos ardían con esa mezcla de culpa y deseo que nunca se apagó. Le sonreí, como mi hermano lo hacía. Solo para cobrar lo que me deben. Ella se fue, pero su perfume se quedó, un recordatorio de lo que perdí. Esa noche, soñé con mi madre. La venganza es un fuego, hijo. Quémalos, pero no te quemes tú. Desperté sudando, con el plan cristalizado. No mataría con balas, sino con tinta y números. La factura final llegaría, y ellos pagarían con todo. Los meses siguientes fueron un baile de máscaras en las calles empedradas de Sevilla, donde el aire cargado de azahar ocultaba el veneno que yo destilaba. Por fuera, era el hijo pródigo, ayudaba en las catas de vino, charlaba con los enólogos sobre taninos y acidez, y hasta organicé una feria en el Alcázar que atrajo a inversores de toda Europa. Mi padre me palmeaba la espalda, sus manos callosas como las vides que había podado. Eres mi orgullo, Javi, decía, pero sus ojos seguían fijos en Alejandro, que llegaba tarde a las reuniones con resaca y promesas vacías. Elena, ahora con 30 años y arrugas sutiles alrededor de los ojos, me observaba desde la distancia, como una estatua en la plaza de España que cobraba vida solo en las sombras. Empecé a tejer la red con hilos invisibles. Contraté a un jeque de Granada, un chico flaco llamado Paco que había estudiado conmigo en Barcelona. Necesito acceso a las cuentas de Ruiz Viñedos, le dije en un café humeante de la Macarena. El río, nervioso. Eso es traición, hermano. ¿Estás seguro? Le mostré una foto de Elena en su boda, con Alejandro a su lado. Ellos me traicionaron primero. Paco accedió, transferencias fantasma a paraísos fiscales, facturas infladas por proveedores ficticios, y un rastro de deudas que se acumulaban como nubes antes de una tormenta. Cada euro desviado era un pedazo de su alma que yo reclamaba. Alejandro notó algo primero. Una mañana en la oficina, irrumpió con los ojos inyectados en sangre. Javi, ¿qué coño pasa con las cuentas? Padre dice que hay irregularidades. Me recosté en mi silla, fingiendo sorpresa. Quizá tus juergas en la Costa del Sol, hermano. Oí que perdiste una fortuna en el casino de Puerto Banús.
Él se acercó. Su aliento a coñac rancio. No te metas en mis asuntos. Tú siempre has sido el perdedor. Le sonreí, recordando cómo me había robado a Elena. Algún día, Ale, los perdedores ganan. Salió dando un portazo, pero planté la semilla, dudas que carcomerían su confianza. Mi padre me llamó a su estudio esa tarde. Un cuarto oscuro lleno de botellas polvorientas y retratos de ancestros que nos miraban con desaprobación. Hijo, hay problemas. Los bancos aprietan. Su voz era un ronroneo cansado, el de un león viejo. Le serví un vaso de nuestro reserva, envenenado solo con mentiras. Déjame investigarlo, padre. Confía en mí. Él asintió, pero en sus ojos vi el cálculo. ¿Podía permitirse perder a su segundo hijo también? Esa noche. Cenamos en familia. Una farsa de porcelana fina y cubiertos de plata. Elena sirvió el vino, sus dedos rozando los míos accidentalmente. Perdóname, Javi, murmuró cuando los demás no oían. No sabía lo que hacía. La miré, y por un instante, el odio se tiñó de anhelo. El perdón es para los débiles, Elena. Yo elijo la justicia. La ciudad parecía conspirar conmigo. Una ola de calor abrasó Andalucía, secando las viñas y elevando los precios del agua. Usé eso, vendí contratos de riego a competidores, dejando a Ruiz Viñedos sediento. Los jornaleros murmuraban en las tabernas de Triana, culpando a mi padre por su avaricia. Yo me infiltré entre ellos, como un fantasma, escuchando sus quejas. Don Manuel nos paga migajas mientras se emborracha con oro. Les prometí salarios justos si la empresa cambiaba manos. La lealtad se resquebrajaba, como el barro bajo el sol. Pero el verdadero conflicto estalló en una cena de Navidad, bajo las luces parpadeantes del árbol en el salón. Alejandro, ebrio, acusó a mi padre de favoritismo. Siempre proteges a Javi ahora. ¿Qué pasó con el imperio es mío? Mi padre se levantó, rojo como el vino derramado. Tú lo estás destruyendo, idiota. Deudas, mujeres, apuestas. Javi es el único que trabaja. Elena lloró, abrazando al niño, que me miraba con ojos inocentes que me recordaban a mí mismo. Yo intervine, calmando las aguas. Somos familia, Ale. Deja que te ayude. Pero en mi mente, la escena era perfecta, el cisma que yo había orquestado. Días después, Paco me trajo noticias. Había encontrado correos antiguos. Mi padre había pagado a Elena para que dejara de verme, una suma que aseguraba su silencio. El odio se encendió como un fuego en las viñas. Acelera el plan, le dije. Él dudó. Esto va más allá de dinero, Javi. Podrías ir a la cárcel. Reí, amargo. La cárcel es para los que pierden. Esa noche, caminé por las orillas del río, el Guadalquivir negro como mi alma, jurando que la factura sería no solo económica, sino emocional. Les robaría todo: confianza, amor, legado. Elena me buscó de nuevo, en un parque cerca de la catedral. Javi, por favor, deitant. Alejandro está destrozado. Cree que tú. La interrumpí, agarrándola del brazo. Él me destrozó primero, tú lo elegiste. Sus lágrimas cayeron, calientes en mi piel. Era joven, tonta. Tu padre me presionó. Dijo que tú nunca serías nada. Por un segundo, la besé, un beso de rabia y deseo reprimido. Ella se apartó, jadeante. Esto nos destruirá a todos. Ya estamos destruidos, respondí, y la dejé allí, con el peso de su culpa. El plan avanzaba. Invertí en un escándalo, filtré documentos falsos a la prensa, acusando a Ruiz Viñedos de evasión fiscal. Los titulares de El País gritaban: el imperio del vino andaluz al borde del abismo. Mi padre envejeció 10 años en una semana.
sus manos temblando al firmar papeles. Alejandro culpaba a todos menos a sí mismo, bebiendo hasta el olvido. Yo observaba, paciente, como un torero esperando el momento. Pero en las noches, el remordimiento me visitaba. ¿Valía la pena? La respuesta siempre era sí, porque el dolor que ellos me infligieron era un abismo, y yo solo lo devolvía medido en euros y lágrimas. La primavera llegó a Sevilla como una amante traicionera, con flores que perfumaban el aire pero ocultaban espinas afiladas. Mi venganza cobraba forma, las deudas de Ruiz Viñedos se acumulaban como facturas impagadas en un cajón olvidado, y los acreedores llamaban a las puertas como fantasmas de deudas pasadas. Yo era el titiritero invisible, moviendo hilos desde mi oficina en el corazón de la finca, rodeado de barriles que susurraban secretos de uvas pisoteadas. Mi padre, cada vez más frágil, se apoyaba en mí para las negociaciones, sin saber que yo era el veneno en su copa. Alejandro se hundía rápido. Lo vi en el casino de Sevilla, apostando furiosamente contra un croupier impasible. Javi, préstame, me suplicó, su corbata floja como su dignidad. Le di el dinero, pero con intereses ocultos, un contrato que lo ataba a mí legalmente. Eres mi hermano, le dije, y él tragó el anzuelo, firmando sin leer. Elena lo arrastraba a casa cada noche, pero sus ojos buscaban los míos en las reuniones familiares, una súplica muda que me erizaba la piel. Estás matándolo, me dijo una vez en la cocina, mientras lavaba platos con manos temblorosas. Y a ti misma, respondí. Ella se giró, furiosa. Tú nos estás matando a todos, por un error de juventud. El error. Como si robarme el corazón fuera un tropiezo casual. Decidí apretar el nudo. Contacté a un inversor de Madrid, un tiburón llamado Víctor Salazar, que olfateaba sangre en los viñedos en quiebra. Compré la deuda de Ruiz. Le propuse en un almuerzo en el Hotel Alfonso XIII, con vistas al Alcázar. Él sonrió, dientes blancos como huesos pulidos. Y tú, ¿qué ganas? Le mostré proyecciones como yo reconstruiría la empresa bajo su bandera. Gano justicia. El río. La justicia es un lujo para perdedores. Pero el negocio es negocio. Firmamos, y el lazo se cerró. Mi padre recibió la carta una semana después, oferta de adquisición hostil. Su rostro palideció como vino agrio. Esto nos arruina, gritó en la sala de juntas. Alejandro lo miró, acusador. Es culpa tuya, padre, siempre protegiéndome, pero ahora. Yo intervine, sereno. Hay una salida. Vende mi parte, padre. A mí. Silencio. Por primera vez, vi duda en sus ojos. La familia se resquebrajó como un barril viejo. Alejandro empezó a espiarme, revisando mis papeles a escondidas. Lo pillé una noche, bajo la luz de la luna en el patio. Hermano, ¿qué buscas? Él se enderezó, desafiante. Pruebas de que nos estás jodiendo. Reí, bajo. Pruebas hay muchas. Como las que tú usaste para robarme a Elena. Su puño voló, pero lo esquivé, y caímos rodando por el empedrado. Eres un traidor, escupió él, sangre en los labios. No, Ale. Tú lo eres desde siempre. Elena llegó corriendo, separándonos. Basta, esto es por mí, ¿verdad? La miré, jadeante. No solo por ti. Por todo lo que nos quitaron. El escándalo explotó en la prensa local. Hermanos en guerra por el legado Ruiz, titulaba Diario de Sevilla, con fotos mías y de Alejandro en posturas tensas. Mi padre me confrontó en su estudio, pistola de caza en la mesa como amenaza velada. Dime la verdad, Javi. ¿Estás detrás de esto? Mentí con la facilidad de quien ha practicado en espejos. No, padre.
Pero si vendes, puedo salvarnos. Él dudó, el peso de los años curvando su espalda. Tú. Siempre has sido el fuerte. Esa frase, que de niño me consolaba, ahora era un cuchillo. Fuerte para cargar, no para heredar. Paco me advirtió, la policía investiga transferencias. Podrían rastrearte. Ignoré el miedo, acelerando. Organicé una junta de accionistas en la bodega principal, bajo bóvedas que olían a tierra húmeda. Invité a Salazar, y a testigos, jornaleros, enólogos, incluso un sacerdote local para dar legitimidad. Mi padre habló primero. Voz quebrada, Ruiz Viñedos es mi vida. No lo venderé. Alejandro secundó. Histérico, es mío por derecho. Yo esperé mi turno, proyectando slides de quiebras inminentes. La realidad es cruel. Familia. Vendamos a Salazar, o perdemos todo. Los votos cayeron, los míos, manipulados, incluyeron la mayoría. Mi padre se hundió en su silla, derrotado. Dios me perdone. Esa noche, celebré solo en un bar de Triana, con flamenco desgarrador de fondo. Elena apareció, ebria de vino y desesperación. Has ganado, Javi. Nos has destruido. La besé de nuevo, esta vez con hambre. No es victoria. Es equilibrio. Ella cedió, por un momento, en la penumbra del callejón. Pero al amanecer, el remordimiento me golpeó como una resaca. ¿Era esto justicia? ¿O solo mi propia ruina? Los jornaleros aplaudieron mi ascenso, creyendo en promesas de salarios justos. Pero Alejandro no se rindió. Me envió un mensaje, sé lo que haces. Paga o te mato. El juego se volvía letal, y yo, por primera vez, sentí el frío del miedo. Sin embargo, el plan continuaba, la factura final se acercaba, con intereses de sangre. El verano de aquel año fue un infierno de sequía y secretos, con el sol castigando las viñas como si el cielo mismo aprobara mi venganza. Salazar tomó el control de Ruiz Viñedos con la eficiencia de un cirujano, despidiendo a la vieja guardia y trayendo equipos de Madrid que hablaban de modernización como si fuera salvación. Mi padre se retiró a la casa familiar, un fantasma en bata, bebiendo solo en el patio donde una vez reinaba. Has matado mi legado, Javi, me dijo una tarde, voz ronca por el tabaco. Le serví agua, no vino. No, padre. Lo has matado tú, protegiendo al equivocado. Él tosió. Un sonido húmedo y final. Alejandro es mi sangre. Tú. Eres el que sobrevive. Alejandro desapareció por semanas, sumido en espirales de deudas y alcohol. Elena me llamó una noche. Histérica, está en Marbella, perdiendo todo. Ven, por favor. Fui, no por piedad, sino para rematar. Lo encontré en una suite del Hotel Don Carlos, rodeado de botellas vacías y prostitutas que fingían preocupación. Hermano, balbuceó al verme. Ayúdame. Le di un cheque. El último clavo. Firma esto. Y estás libre. Era un acuerdo de confidencialidad, él admitiría públicamente sus fraudes, hundiendo cualquier esperanza de recuperación. Sus ojos, vidriosos, se aclararon un instante. Me odias, ¿verdad? Como tú me odiaste al nacer, respondí. Firmó, y se derrumbó, sollozando como el niño que nunca fue. De vuelta en Sevilla, el conflicto se extendió a la sociedad. Los vecinos de Santa Cruz murmuraban en las plazas, los Ruiz, de la gloria al polvo. Mi padre sufrió un infarto leve, y en el hospital de la Macarena, me miró desde la cama con tubos. Perdóname, hijo. Las palabras que esperé toda la vida, pero tardías como mosto avinagrado. El perdón no borra deudas, susurré, y salí, dejando que Elena velara su sueño. Ella me siguió al pasillo, agarrándome. Javi, esto te está comiendo vivo.
Deitant. Su toque quemaba. Un recordatorio de lo que podría haber sido. Tú empezaste el fuego, Elena. Ahora quémate con él. Paco desertó entonces, aterrorizado. La policía me interrogó. Dicen que hay lavado de dinero. Lo pagué para que huyera a Portugal. Pero su traición me dejó expuesto. Empecé a ver sombras, coches negros en las calles estrechas. Llamadas anónimas con respiración pesada. Alejandro, en su locura, había contratado investigadores. Encontré uno en un bar de la feria, un tipo fornido con cicatriz en la oreja. Señor Ruiz, su hermano quiere pruebas. Le ofrecí más dinero. Encuentra algo sobre él, no sobre mí. El tipo sonrió. El mundo es redondo, señor. El clímax se gestó en una tormenta de otoño, cuando el Guadalquivir se desbordó, inundando las bodegas. Salazar me culpó, tu gestión pasada nos dejó vulnerables. Discutimos en su oficina temporal, vistas al río enfurecido. Esto es oportunidad, le dije. Reconstruyamos más fuertes. El río, sarcástico. Tú eres el oportunista. ¿Qué ganas realmente? Por primera vez, dudé. ¿Dinero? ¿Poder? No. Solo el vacío que ellos crearon en mí. Esa noche, mi padre empeoró. En la UCI. Deliraba, Carmen. Protégelos. A los dos. Elena lloraba a su lado. El niño aferrado a su falda. Javi, por el niño. Detén esto. Miré al pequeño. Mi sobrino no sangre. Y vi mi reflejo, inocente, pero marcado para sufrir. Él no pagará por sus pecados. Prometí, pero mi voz tembló. Alejandro regresó como un espectro, irrumpiendo en la casa familiar con una pistola robada de la colección de mi padre. Has arruinado todo, gritó, apuntándome en el salón. Elena se interpuso, gritando. Ale, no. El disparo no salió, era un farol, pero el terror fue real. Lo desarmé, rabia pura, y lo golpeé hasta que sangró. Eres patético, escupí. Padre te protegió porque eras débil. El río, entre toses. Débil no. Especial. Pregúntale por qué. Sus palabras fueron un rayo. ¿Qué secreto ocultaban? La policía llegó, alertada por vecinos. Alejandro fue arrestado por amenazas, y yo declaré como víctima. En la comisaría, un inspector me miró suspicaz. Señor Ruiz, hay irregularidades en las finanzas. ¿Sabe algo? Mentí, pero el sudor frío me traicionó. Esa noche, solo, busqué en los papeles de mi padre. Encontré cartas, pagos a una clínica en Madrid, fechados antes de mi nacimiento. Para el niño no planeado, decía una nota. Mi mundo se tambaleó. ¿Era yo el bastardo? El conflicto se ramificaba, familia contra ley, hermano contra hermano, amor contra odio. Elena me visitó en secreto, en un motel cutre de las afueras. Ale está en la cárcel provisional. Dice que tú lo planeaste todo. La besé, desesperado. Quédate conmigo. Ella dudó, luego cedió. Cuerpos enredados en sábanas ásperas. Esto es locura, murmuró después. Es nuestra, respondí. Pero al amanecer, se fue, dejando una nota, no puedo traicionar de nuevo. La venganza tocaba su pico, pero el precio subía. Mi padre, desde la cama, me llamó. Javi, ven. Su voz era un hilo. Hay algo que debes saber. El corazón me latió fuerte. La verdad, el twist que lo cambiaría todo. La lluvia azotaba las ventanas del hospital como lágrimas de los ángeles caídos. Y yo corrí por los pasillos estériles, el olor a desinfectante ahogando mi pánico. Mi padre yacía allí, tubos serpenteando su cuerpo como vides marchitas, su pecho subiendo y bajando en un ritmo irregular. Elena esperaba afuera, ojos rojos,
El niño dormido en sus brazos. Ve, me dijo, voz quebrada. Es tu momento. Entré, y él abrió los ojos, nublados pero fieros. Javi. Mi chico. Tomé su mano, fría como mármol. Padre, descansa. Pero él negó con la cabeza, un gesto de dolor. Escucha. Alejandro. No es mío. Es de tu madre, de antes de mí. Lo adopté para salvarla del escándalo. Tú eres el único Ruiz de sangre. El mundo se detuvo. El twist golpeó como un vendaval en las alpujarras, barriendo mis certezas. Toda mi vida, el favoritismo, las protecciones. ¿Por culpa? ¿Por un secreto enterrado en las viñas? ¿Por qué no me dijiste? Grité, voz ahogada. Él tosió, sangre en los labios. Te protegía a ti. Eres el heredero verdadero. Alejandro. Era mi deuda con Carmen. Pero él se volvió veneno. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclando rabia y piedad. Ahora lo he destruido todo por nada. Él sonrió, débil. No por nada. Por justicia. Pero hijo. O te consumirá. Sus ojos se cerraron, y el monitor pitó plano. Mi padre murió con ese secreto, dejando un vacío mayor que cualquier deuda. Salí aturdido. Elena me abrazó en el pasillo. Lo siento, susurró. Pero el niño despertó, mirándome con ojos que ahora veía como míos, Ruiz puro. Tío Javi, balbuceó. Y algo se rompió en mí. La venganza, que había sido mi armadura, ahora era una cadena. Llamé a Paco desde el parking, bajo la lluvia torrencial. Vuelve. Necesito limpiar el rastro. El río. Amargo. Demasiado tarde, amigo. La policía tiene tu IP. El pánico se instaló, frío como el otoño sevillano. Alejandro salió en libertad condicional, pero no para reconciliarse. Me esperó en la casa familiar, con un cuchillo de cocina en la mano, ojos locos de traición. Padre muerto por tu culpa, rugió al verme entrar. Elena gritó desde la cocina, Ale, basta. Pero él avanzó, hoja brillando. Me robaste todo. Por un secreto que ni sabías. Lo esquivé, forcejeando en el patio resbaladizo. Tú no eres nada, un impostor. Mi puño conectó con su mandíbula, y cayó, sollozando. Ayúdame, Javi. Soy tu hermano. En alma. Por un instante, vi al niño que compartió mis juegos, no al ladrón. Lo até. Llamé a la policía. No más, Ale. Paga tu parte. Salazar olfateó la debilidad. En una reunión en su oficina de Madrid, me confrontó tu padre muerto, tu hermano loco. ¿Estás listo para liderar? Mentí, sí. Pero dentro, el caos reinaba. La prensa devoraba la historia, muerte en el Imperio Ruiz, suicidio financiero. Yo era el villano, el hijo ambicioso. Elena me visitó esa noche, en mi apartamento minimalista del centro. Vete, Javi. Llévate al niño. Empieza de nuevo. Sus labios en los míos fueron un adiós. No sin ti. Pero ella negó. He pagado lo suficiente. Alejandro me necesita. Para redimirse. El clímax estalló en la Asamblea General de Accionistas, en el gran salón del Hotel Las Casas de la Judería. Salazar presidía, yo al lado, con inversores y periodistas acechando. Alejandro irrumpió, esposado pero furioso, escoltado por policía. Es un fraude, gritó, lanzando documentos, pruebas de mis transferencias, robadas de mi ordenador. El salón estalló en murmullos. Salazar se levantó, pálido. Ruiz, es verdad. Miré a mi hermano, a Elena en la puerta con el niño, y al fantasma de mi padre en mi mente. Sí, confesé. Pero por una traición mayor.
Conté todo: el robo de Elena, el favoritismo, el secreto de sangre. El silencio fue ensordecedor. Alejandro se derrumbó, gritando: «Perdóname». Pero el daño estaba hecho. La policía me esposó allí mismo. Flechistegadores. Elena lloró. El niño gritó: «Tío». En el coche patrulla. Bajo la lluvia. Vi Sevilla desfilar, catedral gótica, río traicionero. El twist me había salvado y condenado, era el heredero. Pero mi venganza me hacía culpable. En la celda. Esa noche. El remordimiento me visitó no como enemigo, sino como liberación. Había pagado su factura, pero la mía era eterna. La cárcel de Albolote, en las afueras de Granada, era un purgatorio de hormigón y ecos, donde el sol andaluz se filtraba a través de barrotes como promesas rotas. Me confinaron allí a la espera de juicio, acusado de fraude y blanqueo. Pero el verdadero veredicto lo dictaba mi conciencia, culpable de amor malgastado en odio. Las primeras semanas fueron un torbellino de interrogatorios, con inspectores de mirada acerada desentrañando mi motivo. «¿Señor Ruiz?», preguntaban. Yo sonreía, amargo. Familia. La mejor y peor excusa. Paco testificó en mi contra, por miedo, pero sus palabras sonaban huecas, como uvas secas. Elena vino a visitarme, separada por un cristal que amplificaba nuestra distancia. El niño, ahora de 4 años, dibujaba viñas torcidas en un papel. «Mamá dice que volverás», me dijo, presionando la mano contra el vidrio. Elena lloró. Alejandro está en rehabilitación. Admite todo, lo de mí. Las deudas. Tu padre nos dejó una carta. Dice que tú eras su orgullo verdadero. Las palabras dolieron más que las esposas. Dile al niño que lo quiero. Y a ti. Perdóname. Ella negó. Ya lo hice, Javi. Ahora, vive. Se fue, llevándose el último pedazo de mi corazón, pero dejando esperanza, divorcio en trámite, custodia compartida si salía. El juicio fue un circo en los tribunales de Sevilla, bajo los ojos de la Giralda que juzgaba en silencio. Mi abogado, un viejo zorro de Córdoba, argumentó locura temporal, el señor Ruiz actuó por trauma familiar. Testigos desfilaron, jornaleros alabando mis promesas de justicia. Salazar admitiendo que yo salvé la empresa de la ruina total. Alejandro testificó, demacrado pero sereno. Mi hermano me salvó de mí mismo. Castíguenme a mí. El juez, un hombre de ojos cansados, dictó sentencia, 5 años, con libertad condicional por buena conducta. La familia es su veneno y su cura. Señor Ruiz, dijo. Salí del banquillo con cadenas ligeras, pero el alma pesada. Salazar me esperó fuera, con una oferta, gerencia en la nueva Ruiz Viñedos, bajo supervisión. Has pagado, Javier. Ahora, reconstruye. Acepté, no por ambición, sino por redención. Regresé a Sevilla como un exiliado. La ciudad me recibió con murmullos y miradas curiosas. La casa familiar estaba vacía, vendida para deudas, pero las viñas perduraban, podadas y listas para renacer. Alejandro me encontró allí una tarde, sobrio, con una botella de agua en mano. Hermano, dijo, voz temblorosa. Padre tenía razón. Tú eres el fuerte. Nos abrazamos bajo el limonero de mi madre, lágrimas mezcladas con polvo. Perdóname, murmuró. Solo si me perdonas tú, respondí. Elena y el niño llegaron semanas después, en una procesión informal por las calles de Triana. Somos familia, Javi. No perfecta, pero real. Lávese bajo el sol, esta vez sin rabia, solo con promesas renovadas. El niño corrió entre las vides, riendo, y por primera vez, vi futuro en sus pasos. Reconstruimos salarios justos para jornaleros,
vinos éticos que contaban historias de perdón. La prensa lo llamó el renacer de los Ruiz, pero para mí era la factura final saldada. Años después, en una cata bajo las estrellas, levanté una copa a mi padre invisible. Por las traiciones que forjan hombres. Alejandro, ahora socio, brindó. Y por los hermanos que perdonan. Elena sonrió, mano en la mía. La venganza había sido un fuego, pero de sus cenizas brotó algo puro, no imperio, sino paz. Sevilla, con su río eterno, susurraba que las deudas se pagan, pero el amor, el amor se hereda. Y así, en el corazón de Andalucía, cerré el ciclo. No con sangre, sino con raíces profundas que nadie podría arrancar.